Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарти Ленин районӗнче пурӑнакансем усӑ куракан шыв пахалӑхӗ самай лайӑхланӗ. Кунта канмалли кунсемсӗр ир пуҫласа каҫченех палӑртнӑ ӗҫ пырать. Шыв пӑрӑхӗсене улӑштараҫҫӗ. Тӗп хулари Ленин урамӗ урлӑ выртакан шыв пӑрӑхӗсене 70 ҫул каялла хунӑран вӗсем самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ытти ҫулсенче ҫу уйӑхӗнче ҫеҫ кунашкал пысӑк ӗҫсем тытӑннӑ пулсан кӑҫал ҫанталӑк иртерех ӑшӑтрӗ. Ку ҫеҫ те мар, кунти пӑрӑхсем Шупашкарти тӗп сыватмӑш картиш урлӑ иртеҫҫӗ. Кунти тавралӑха кӑҫал тӗпрен юсаса ҫӗнетме тытӑнӗҫ, ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫласшӑн. Ҫавӑнпа та пӑрӑхсен ыйтӑвне маларах татса памалла. Пӗр пайне ҫӗнӗрен хураҫҫӗ пулсан теприсене тимӗр щеткӑсемпе тасатса ҫиелтен бетон шӗвекпе сӗрсе тухаҫҫӗ. Санаци те пӗринче вырӑсла каласан пулать. Ну, кивӗ трубасене, халь ҫӗннисене те ӗнтӗ получается хурас умӗн сразу обработка туса хуратпӑр ӗнтӗ. Специальное оборудование, раствор насосӗ пур, ҫӑраканни. Ҫакна туни пӑрӑхсене тутӑхма памӗ, бактерисем те сарӑлмӗҫ кунашкал. Ку тӑрӑхра пурӑнакансен сахалтан та тепӗр 50 ҫул шыв пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле пулмӗ. Палӑртнине ҫу уйӑхӗнче вӗҫлемелле.